Nyob zoo, hnub no kuv yog Xeem Muas, kuv lug ntsib peb ib zaj tswv saum fuab saum cua no lawm. Kuv vam hab ncaj sab tam peb txhua leej txhua tug noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav lug has txug ntawm txuj kev hlub kws muaj yeej nyob rua ntawm yug tug kheej, yug yuav tsum coj tug cwj pwm zoo le caag. Hnub no yog koj noog taag kuv cov lug lawm es yog txhawb tau koj lub dlaag lub zug hab paab cuam muab ntaus tshem moog. Vim yog kuv ntseeg tau tas tseem muaj qee leej kws nwg yuav xaav paub txug txuj kev hlub hab txuj kev kws koj yuav moog tom ntej. Qee leej nwg nkaag lug rua yug lub neej, nwg zoo nkauj zoo nraug heev. Muaj qee leej nwg nkaag rua yug lub neej muaj nyaj txom nyem heev. Mas peb ua neej nyob tsi sib thooj. Tam sim hnub no kuv yuav lug pav txug has tas tug tuab neeg kws nwg yuav muaj txuj kev zoo sab, tug tuab neeg kws nwg yuav muaj yeej rua txuj kev hlub yog zoo le caag. Tam sim hnub no txuj kev kws muaj yeej ntawm txuj kev hlub yog nwg paub ntawm nwg tug kheej has tas nwg yuav ua yaam twg pub rua nwg tug hlub, hab nwg paub txug ntawm nwg tug kheej has tas nwg xaav tau dlaab tsi ntawm ib tug tuab neeg. Qhov ntawm nuav yog ib qhov kws peb cov nam tsev txiv tsev tsi tau paub txug, tes pheej xaav tas yog yug tau ib tug muaj nyaj, yug tau ib tug zoo nkauj zoo nraug heev, tes nwg yuav txhawb tau yug lub neej. Tab sis peb nov qaab lawm has tas thaum koj tau ib tug kws muaj nyaj, thaum koj tau ib tug kws zoo nraug zoo nkauj, thaum ntawd nwg yuav rov qaab ua zoo le kws yaam lub paaj nrhua nplaim kws nwg chob koj txhais teg heev, mob heev. Vim yog has tas hnub nua koj tau qhov zoo nkauj zoo nraug muaj nyaj txag lawm, tab sis koj tsi tau qhov kev kws nkaag sab ntawm koj tug kheej. Tug tuab neeg kws nwg paub txug nwg tug kheej lawm, nwg hlub tau nwg tug kheej lawm, nwg yuav tsi cia lwm tug mob sab lawm, nwg yuav tsi cia lwm tug quaj nwg lawm, nwg yuav tsi cia lwm tug tog nwg lawm. Vim yog nwg paub has tas tug kws nwg hlub, nwg yuav khu lub sab kom tug tau le caag. Thaum nwg has tsi tau nwg tug hlub, thaum nwg has tsi tau nwg tug txwj nkawm, nwg yuav nrhav txuj kev kawm hab nwg yuav nrhav lub hauv paug kws muaj teeb meem lawm kws coj lug cawm ob tug lub neej lawm. Nwg tsi yog tug kws naj nub mus nrhav saab tom nrau es noj lawm. Nub nua qhov tseeb tag, peb xaav tau txwj nkawm, peb xaav tau kev hlub, tiam sis nub nua peb yog poob rua nqe lug kws kev to taub yug lub neej lawm. Yug tsi paub luas sab, luas tsi paub yug sab lawm. Thaum koj ua txwj nkawm lawm has le muaj teeb meem luj heev, has le tau raug rau txwj nkawm kws nyob ntawm peb txhua leej txhua tug, leej twg los xaav tau ib yaam nkaus. Tab sis nub nua koj yuav ua le caag kom koj txuj kev hlub nuav nwg luj hab fuam vaam moog tom ntej? Qhov ntawm nuav yog ib qhov kws koj yuav tsum rov qaab lug noog koj tug kheej has tas, nub nua kuv puas tau hlub kuv tug kheej txaus? Nub nua kuv tug txuj twg kws ntsug kuv tug hlub nyob lawm es nwg yuav nyob luag quas ntxhw, nwg yuav nyob es xob lug kua muag, es kuv xob tog nwg has mov kuv noj lawm? Nub nua koj puas tau paub txug? Yog koj paub tsi txug, koj tseem naj nub kom nwg ua mov koj noj, koj tseem naj nub kom ua txhua tsav txhua yaam rua koj, tsi muaj ib tug tuab neeg kws nwg yuav thev taug koj txuj kev xaav hab thev taug koj tug cwj pwm. Nwg tsuas thev ntev tau kawg tsuas yog 3 xyoos xwb. Tes tsuas taag ntawd lawm, kuv thev tsi taug, kawg kuv yuav caav koj. Thaum kuv caav koj lawm, ib lub neej yuav moog xaus rua qhov twg? Ib lub neej kawg xaus rua thaum kws nyag moog nyag lawm xwb. Ib lub khob kws nwg tub tawg lawm, koj tsi muaj qhov kws yuav muab puab zoo li qub lawm. Nwg tsuas puab tau tab sis nwg ua cov plav lawm. Es nub nua koj lub neej, yog thaum koj pib ua txwj nkawm, koj puas yog xaiv kev zoo nkauj zoo nraug hab muaj nyaj? Es nub nua koj has le tsi caav tsi tshe? Yog nub nua koj taab tom nyob rua ntu kev li kws kuv has ntawm nuav, kuv xaav kom koj rov qaab tig moog noog koj tug kheej has tas, tam sim nuav koj tug txwj nkawm, koj ua dlaab tsi rua nwg lawm? Koj has lu lug twg rua nwg lawm? Koj ua yaam zoo zoo tshaaj plawg ntawm koj yog dlaab tsi lawm? Es nub nua koj puas tau muab koj yaam txuj kws koj hlub tshaaj plawg hab koj nyam tshaaj plawg coj moog nthuav qha nwg? Hab koj puas tau qha koj lub hom phaj tas koj xaav ua dlaab tsi rua nwg? Koj puas tau ua ib zag le? Yog koj tsi tau ua, kuv yuav has rua koj tas tu sab hab yuav sib caav moog lawm ntev. Nub nua tug kws koj yuav nyob kom koj muaj txuj kev ywj pheej tshaaj plawg, hab nub nua tug kws nwg yuav muaj yeej rua txuj kev hlub hab nwg yuav zoo sab rua txhua txhua lub sij hawm, tsi yog tug kws muaj nyaj tshaaj plawg, hab tsi yog tug kws zoo nkauj zoo nraug tshaaj plawg, tab sis yog tug kws nwg paub nwg tug kheej tshaaj plawg. Es nwg paub has tas kuv yuav coj kuv tug cwj pwm moog le caag thaj le yuav hum luag teb luag chaw. Tug nuav yog tug kws muaj kev ywj pheej, muaj kev zoo sab rua nwg lub neej luj tshaaj plawg. Es nub nua kuv vam hab caj sab tas koj noog kuv cov lug taag lawm, nwg yuav dloog tau koj lub sab hab. Es xaav kom peb txhua leej txhua tug rov qaab tig lug noog yug tug kheej, es txhob muab lub txim txhum rua lwm tug aub lawm. Es nub nua kuv Yaj Xeem Muas kuj lug ntsib peb le nuav lawm xwb, thov kom peb txhua leej txhua tug tsuas yog ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, es sib ntsib dlua lwm daim clip video. Nyob zoo.